Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu aengx gorngv mbuox taux Fi^laa^ndie^fie nyei jiu-baang, cing-nzengc nyei sienx nyei wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih, yaac hiuv duqv meih zoux nyei gong. Yie buonc nyei maaih, maiv haaix dauh aengx haih korv. Yie doix-doix nyei gengh maaih, maiv haaix dauh haih buonc. Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baac qaqv hnangv. Meih ei yie nyei waac yaac nyiemc yie nyei mbuox. Meih maaih nyei nyiemc Yesu zoux Ziouv, maaih nyei Ziouv nyei mbuox. Mangc maah! Saadaan nyei wuiv nyei mienh se ninh mbuo ganh hnangv. Ninh mbuo maiv zeiz zien sienx Ziouv, maiv sienx Yesu. Kungx ndaam mengh sienx hnangv ninh mbuo longc nzuih sienx hnangv. Meih mbuo weic ei Ziouv nyei waac zuqc dieh kouv, taux baamh gen buangv dongh kouv Ziouv aengx beu jienv meih. Yesu oix daaih nyei hnoi gengh taux sieqv maah! Meih oix zuqc kouv longx ganh maiv dungx bungx ndorpc, maiv dungx nzuih bouh, maiv dungx leih Ziouv ging hnyouv zuov jienv Ziouv. Haaix dauh duqv hingh Ziouv duqv yiem Ziouv nyei singx dingh, duqv fiev jienv Tin-Hungh nyei mbuox yiem ninh nyei sin, yaac duqv maaih mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei zingh, yaac duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem siang Ye^lu^saa^lem, yaac duqv maaih mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei zingh, yaac duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem siang Ye^lu^saa^lem. yiem ziangh jienv yiem mbuo wuom hec, haih nyiemc yietc liuz zungv maiv daaih. Ziouv zoux Iu-Mienh nyei wuom-sing, yie ngorc Ziouv hnangv jeiv ngorc wuom, bun yie fuqv buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiv baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv mouz deic, yie doqc Ging-Sou yaac dorh zanc jienv hnyouv, tov ninh faatv Zaangc Diex nyei hnyouv. Zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux Iu-Mienh nyei wuom-sing, yie ngorc Ziouv hnangv jeiv ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiv baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv nyei waac, Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh zipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh zipv sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih zeiv baamh mienh cuotv daaih gengh mbuo horngc haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh beiv fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux. Ziangh ei Ziouv mouz deic. Ziouv zaangc jaax yie duqv zipv Ziouv nyei korv-lienh. Weic Ziouv zaangc jaax Ziouv nyei en liouc taux yie maengc. Yietc zungv nyei hnamv dongh yie duqv zipv, hnangv wuom liouh cuotv, hnangv nyungc liemh njiec. Yesu ganh zuqc dingc daaih yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv weic nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Yesu maaih norm dorngx korv-lienh, yietc liuz maiv jomc. Maaih norm dorngx, Ziouv nyei en liouh, zuotc ndoqc yaac jangx. Yie zungv buangh Ziouv, hnamv yie wuov dauh. Ziouv nyei hnamv liouh, jiex buangv yie hnyouv. Weic Ziouv nyei ziouv zaangc jaax, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv, yie zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie, Yesu. Yie nyei hnamv yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv. Ziouv zuov yie nzuonx, Ziouv dorh yie maengc. Yie qiemx nyei nyungc-nyungc, yie lorz buangh yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv Yesu. Weic Ziouv nyei ziouv zaangc jaax, yie nyei zuiz nzaaux nzengc. Yie zipv Ziouv nyei hnamv, yie zipv Ziouv yiem maengc. Weic Ziouv nyei ziouv zaangc jaax, yie laengz nyunc fungx yie maengc. Ziouv gengh beiv fuqv haic, Ziouv gengh mbuoqc horngh haic, Yesu. Ziouv Tin-Hungh, yie nyei yiem maaih doix yiem. Ziouv laengz nyei, nzunc nzunc cuotv doix nzengc. Kungx Ziouv hnamv cuotv seix daaih jouh zuiz-mienh, Yesu. Kungx Ziouv nyei jangx haih zipv taux muangx nyei dorngx. Kungx Ziouv nyei buoz yiem taux maanc gouv maanc doic. Kungx Ziouv nyei nziaamv haih nzaaux nzengc yie zuiz, Yesu, Yesu. Meih yangh wuom wuov dauh Ziouv, meih hatc koiv wuom-dingh. Ziouv, meih zanc-zanc yiem ninh faatv yie. Ziouv, meih buangh nzengc hatc maaz, Ziouv liouh nziaamv nzauh yie. Ziouv tengx dangh yie nyungc-nyungc youh nzauh, Yesu. Ziouv nyei mbuox dongh yie haih taux duqv wuonx. Ziouv nyei waac benx zungv orn nyei hnyouv. Ziouv nyei qiex haih bun yie hnyouv baengh orn. Kungx Ziouv Ceng hnamv Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv Ziouv, jiez gorn caux setv mueiz. Laengz zingh meih Ziouv bun maengc yie mbuo ziangh, bun jiex mbuo tauv. Ih ndorm meih aengx ken yie mbuo jiez sin daaih, bun yie mbuo aengx duqv qangx, aengx duqv nzuonx daaih buoqc zaangc meih Ziouv, baaux nzung ceng meih Ziouv. Aengx Ziouv aac, yie mbuo nyiemc yie mbuo nyei zuiz bun meih Ziouv, weic zuqc ziex zoux yiem naaiv baamh gen mv puix meih Ziouv, nyungc-nyungc ei yie mbuo ganh apv eix. Tov meih Singx Lingh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov meih Singx Lingh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo yiem horpc meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo yaac aengx laengz zingh meih Ziouv. Hnoi-hnoi meih goux jienv yie mbuo, meih dorh jienv yie mbuo ceix ziangx ziex nyungc yiem naaiv baamh gen bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv. Ceix ziangx ziex nyungc nyei daaih bun yie mbuo mv zuqc nqaeqv haaix nyungc dongh yie mbuo mv maaih nyei, meih ceix ziangx bun yie mbuo maaih nzengc yiem naaiv baamh gen. Yaac norm ziangh hoc yie mbuo aengx jouh meih Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv aac, weic taux dongh ninh mbuo mv gaengh sienx meih Ziouv nyei, ninh mbuo ngaengc meih Ziouv nyei, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih za'gengh korv-lienh haic ninh mbuo. Yie mbuo mv baac korv-lienh gorngv ninh mbuo, mv baac yie mbuo mv maaih cong-mengh, yie mbuo mv maaih qaqv. Yie mbuo bangc kaux meih Ziouv nyei Singx Lingh ken ninh mbuo nzuonx daaih guangc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz meih Ziouv, bun ninh mbuo zieqv duqv meih en, zieqv duqv meih hnamv, zieqv duqv meih fuqv, meih njang-laangc, meih nyungc-nyungc meih bun ninh mbuo, bun maengc ninh mbuo ziangh, bun qiex ninh mbuo tauv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv meih Ziouv. Tov meih guangc ninh mbuo zuiz, ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo lorz buatc meih Ziouv, bun ninh mbuo maaih norm hnoi duqv bieqc meih Ziouv guoqv. Yaac tov juix Ziouv Zaangc Diex dongh yie mbuo sienx meih nyei mienh. Ziouv aac, bun yie mbuo, bun meih Singx Lingh bun yie mbuo haih hinc meih njang. Yaac bun meih Singx Lingh, Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih cong-mengh, bun yie mbuo benx meih Ziouv nyei naamh nyouz, sienx meih Ziouv daaih, bun yie mbuo haih hinc meih njang, bun yie mbuo haih zoux meih Ziouv nyei nzauv. Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih cong-mengh haih zoux meih Ziouv nyei bou, bun yie mbuo mouz dauh mienh haih zunh meih Ziouv nyei kuv fienx. Weic zuqc Ziouv aac, meih bun yie mbuo dauh dauh maaih zingh nyeic, bun yie mbuo dauh dauh haih zoux meih Ziouv nyei bou, bun yie mbuo haih lorz duqv buatc meih Ziouv nyei gong zoux. Yaac Ziouv Singx Lingh, tov meih Singx Lingh gunv jienv yie mbuo dongh sienx meih nyei mienh, bun meih Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nzuih, gunv jienv yie mbuo mbietc, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei nzuih ceng meih Ziouv nduqc dauh, bun yie mbuo buoz zoux meih Ziouv nyei gong, bun yie mbuo zaux yangh meih Ziouv nyei jauv, bun yie mbuo yangh horpc meih Ziouv, bun yie mbuo mv duqv, Ziouv aac, longc yie mbuo nzuih mingh zoux dieh nyungc, longc yie mbuo buoz-zaux mingh zoux dieh nyungc, dongh mv horpc meih Ziouv nyei eix, mv puix meih Ziouv deix. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx meih daaih, yie mbuo zuqc yiem horpc meih Ziouv, yie mbuo zuqc muangx meih Ziouv nyei waac. Yie mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou daaih haih yungz yie mbuo, bun yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, bun yie mbuo haih yiem horpc meih Ziouv. Yaac Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex nzunc yie mbuo kungx ei yie mbuo ganh apv eix hnangv. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc nyei yie mbuo hanc, maaih ziex nyungc nyei yie mbuo zoux nyei za'gengh puix meih Ziouv. Tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo ken jienv yie mbuo buoz yangh horpc meih Ziouv nyei jauv oc, Ziouv aac. Ziouv, yie mbuo aengx tov juix dongh maaih zei maaih naanc nyei sienx meih Ziouv nyei fai, Ziouv Zaangc Diex, mv gunv yiem naaiv lungh ndiev, yiem haaix norm deic-bung, janx fai mienh, jangc fai sieqv, fu'jueiv fai, mv gunv yiem biauv yiem hlo morz, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc, yie mbuo maaih sin zaangc nyei baengc, ziex nyungc nyei, maaih ziex nyungc nyauv baeng yie mbuo leih meih Ziouv go, mv muangx meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laanh haih tengx laanh, yie mbuo ganh nyei sin zaangc yie mbuo ganh zungv haih gunv yie mbuo ganh. Mv baac yie mbuo zorqv meih zoux yie mbuo nyei ndie-sai, tengx yie mbuo zorc yie mbuo sin zaangc baengc, zorc yie mbuo lingh wuonh baengc. Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo yaac aengx juix zoux haengh douh nyei mienh. Mv gunv janx fai mienh, ninh mbuo mingh haaix norm lungh ndiev, Ziouv Zaangc Diex, bun meih Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih cong-mengh maaih qaqv, tengx ninh mbuo hingh jiex ziex nyungc dongh ninh mbuo zuqc buangh nyei, bun ninh mbuo maaih qaqv nyei zoux meih Ziouv gong, zunh meih Ziouv kuv fienx, bun haiz jiex nyei yaac bun ninh mbuo aengx jaa nitv faatv meih, bun mv haiz jiex nyei yaac bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih Ziouv. Yaac norm ziangh hoc yie mbuo oix juix meih Ziouv nyei bou, naaiv Yauz Sing, bun meih nyei Singx Lingh zoux fin-saeng dorh ninh zunh meih Ziouv kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, Ziouv Zaangc Diex. Bun ih hnoi haiz meih nyei kuv fienx deix bun yietc zungv haih nitv faatv meih Ziouv yaac jorm hnyouv yiem meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, bun ih hnoi yietc zungv haiz nyei bun yie mbuo maaih normh, bun yie mbuo baeng yie mbuo normh muangx meih Ziouv kuv fienx, yienc yie mbuo nyei apv eix oc, Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo juix dauh dauh nyungc-nyungc bun meih Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh, mbuo gorngv taux gorngv siec nyungc koux mienv, Saadaan nyei hungh longc kuangx mienh. Mienv nyei hungh Saadaan yaac longc ziex nyungc gaeng kuangx jienv diux daaih kuangx mbuo oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux mauv nyei koux, mbuo hoqc taux mengh dauh nyei koux, mbuo hoqc taux mueic jieqv nyei koux, mbuo hoqc taux maaih qiex jiez nyei koux, mbuo hoqc taux maaih lueic nyei koux. Ih hnoi mbuo hoqc taux maaih hanc nyei koux. Orqc, liuz aqv, nqaeqv dieh norm buoqc zaangc liuz aengx borqv jienv mingh nor, mbuo hoqc taux maiv haih gunv ganh nyei koux borqv jienv naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaic zoux haaix nyungc mbuo hoqc taux norm hoc-dauh, zoux haaix nyungc mbuo hoqc taux gorngv siec nyungc koux mienv longc kuangx mbuo orqc, weic bun Saadaan mienv nyei hungh longc ziex nyungc gaeng daaih nduov mbuo naaic nduov mv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv koux naaic hnangv nor. Mbiauz naaic ninh mv hiuv duqv gorngv maaih jienv koux yiem gu'nyuoz orqc, buatc gaeng hnangv mbiauz nyanc cingx daaih kuangx zuqc ninh mbuo. Liuz mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo hoqc taux naaiv liuz bun mbuo mv zuqc koux kuangx mbuo, mv zuqc hlang hopv zuqc mbuo. Hnangv Bide ninh donv orqc, Bide ninh gorngv, Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc taux da'juov gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz qangx ngaatc nyanc, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh. Bide ninh gorngv, ninh dorh gorngv, mienv nyei hungh naaic hnangv sienh nor oix daaih ngaatc mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo, mienv nyei hungh naaic ninh dorh ziex nyungc koux daaih oix kuangx mbuo, daaih nduov mbuo. Weic naaiv orqc, ih hnoi mbuo hoqc taux siec nyungc koux mienv longc kuangx mienh benx da'luoqc ginc, maaih hanc nyei koux. Maaih hanc nyei koux orqc, maaih buo kang Ging-Sou, Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 25 yiemc taux 26 yiemc, Cong-Mengh Waac 14 zaang 30 yiemc, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 13 yiemc taux 15 yiemc, Yaagorpc Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix orqc, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv, mbuo nyei m'zing laic wuov deix orqc, mbuo mangc buatc gu'nguaaic fangx linh wuov orqc, yie doqc mbuo mangc jienv fangx linh gan jienv doqc duqv, koi mbuo Ging-Sou daaih fai koi mbuo jaa-sic daaih mangc jienv duqv nyei. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 25 yiemc taux 26 yiemc. Mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv, ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Maiv dungx taaih ganh hlo, laanh cuoqv laanh, laanh hanc laanh. Mbuo haih hingh jiex hanc nyei jauv weic mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo. Cong-Mengh Waac 14 zaang 30 yiemc ninh gorngv, hnyouv baengh orn bun sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc bun mbungv latv. Mbungv latv nyei baengc yietc nyungc baengc aqc duqv zorc, weic zuqc hnyouv hanc nyei baengc naaic aqc duqv zorc. Cuotv liuz maaih Yesu Giduc, cuotv liuz Yesu tengx mbuo zorc, mbuo mv maaih yietc nyungc haih zorc duqv hanc nyei hnyouv. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 13 yiemc mingh taux 15 yiemc ninh gorngv, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz. Weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac, ninh gorngv Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin nor, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Hanc naaic mbuo buatc nyungc-nyungc zuiz jiez gorn naaic yiem hanc. Hanc naaic zorqv mbuo mv gunv jienv mbuo nyei hanc nor, bun mbuo zuqc daic. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc ninh gorngv, yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz oc, haaix nyungc bun meih mbuo nzaeng jaax mborqv jaax? Se laaix meih mbuo maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv hanc nyei sic cingx hoic meih mbuo mborqv jaax maiv zeiz? Dau nyei waac se oc, zeiz nyei. Meih mbuo hanc oix duqv ga'naaiv yaac maiv duqv, yaac maiv duqv oc, ziouc daix mienh. Mauv mienh nyei ga'naaiv mv baac maiv haih duqv, ziouc nzaeng jaax mborqv jaax. Meih mbuo longc, meih mbuo oix longc nyei, meih mbuo mv maaih, weic zuqc meih mbuo maiv tov Tin-Hungh. Meih mbuo tov liuz yaac mv duqv oc, weic zuqc meih mbuo tov dorngc, kungx oix longc dorh mingh zoux henh mbienx hnangv. Maaih hieh hnyouv nyei mienh aah! Meih mbuo maiv hiuv fai? Caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Haaix dauh dingc caux baamh mienh zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Tin-Hungh njaaux mbuo oc. Tov Tin-Hungh zorc mbuo, tov Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv bun mbuo mv hanc oc. Yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex Ziouv, se gorngv yie mbuo maiv mbungh jienv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo mv buangv hnyouv yiem Ziouv, kungx Yesu ganh bun yie mbuo haih buangv hnyouv. Mv baac se gorngv yie mbuo mv buangv hnyouv yiem Ziouv, maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen bun yie mbuo haih buangv hnyouv. Weic naaiv tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, dongh yie mbuo maaih hanc nyei zuiz, maaih hanc nyei hnyouv. Yie mbuo zuiz-mienh, buatc mienh maaih nyei, yie mbuo oix maaih hnangv ninh mbuo nor, liuz yie mbuo hanc. Yie mbuo mv buangv hnyouv Ziouv ceix bun yie mbuo nyei fuqv, yie mbuo ziouc hanc. Tov Ziouv bun yie mbuo hoqc duqv buangv hnyouv yiem Ziouv hnangv Baulo gorngv nor, yiem ninh nyei maengc maaih camv fai maaih zoqc buangh kouv buangh njien-youh, ninh hoqc duqv buangv hnyouv yiem Ziouv. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo zuqc hoqc buangv hnyouv yiem Ziouv. weic zuqc yie mbuo duqv zipv nyei nyungc-nyungc fuqv yiem Ziouv naaic gaux bun yie mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv taux hanc se baamh mienh nyei hnyouv zoux nyei nyungc sic. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv hanc nyei mienh benx yietc nyungc mbiuv bun cing gorngv yie mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Mv daan hnangv, hanc nyei yietc nyungc benx zorng-zengx yiem yie mbuo maengc gorngv yie bun yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Hanc zoux buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv, zoux buangh liouh nyei sic, zoux mv cing-nzengc nyei sic, zoux mv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx fatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng jaax, bun nqoi ziex guanh hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic lo haaix. Naaiv deix waac Baulo ninh gorngv jiex mbuox Gaa^laa^tie Saengv. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo duqv doqc mengh nyei, buatc taux dongh yie mbuo ei hnyouv hanc zoux nyei gengh mengh haic. Weic naaiv yie mbuo tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, dorh dongh yie mbuo ih hnoi haiz nyei waac yiem yie mbuo m'normh njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, bun yie mbuo haih zaangh jienv Ziouv nyei waac, haih zanx jienv Ziouv nyei waac, haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hanc nyei mienh oc. Gorngv taux hanc nyei mienh, hanc nyei mienh naaic ninh mbuo maaih hnyouv oix duqv, oix maaih mienh maaih nyei. Hanc naaic hnangv nor oc. Hanc caux mueic jieqv naaic mv nangc fih hnangv. Mbuo mienh nyei waac naaic longc mingh lorpc lorpc zorpc zorpc nyei. Mv baac Janx nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac naaic, hanc nyei mienh oc, hanc nyei mienh naaic ninh mbuo maaih hnyouv nzorng caux jienv. Hanc nyei mienh naaic ninh mbuo mv buangv hnyouv oc, mienh maaih nyei fai mienh duqv nyei. Weic zuqc hanc naaic, weic zuqc hanc naaic se hnyouv nyei zuiz oc. Maaih mienh camv nyei longc hanc, longc mueic jieqv, longc korv-fiqv tiuv bieqc tiuv cuotv nyei mbuo Iu-Mienh naaic. Maaih deix gorngv meih mueic jieqv mienh, meih korv-fiqv mienh, meih hanc mienh. Mv baac Janx nyei waac naaic, hanc naaic se yiem hnyouv liuz zoux cuotv daaih weic ninh mbuo, ninh mbuo zoux hnyouv, ninh mbuo buatc ganh laanh mienh maaih nyei. Liuz mv daan gorngv ninh mbuo buatc ganh laanh mienh maaih hnangv, ninh mbuo oix hnangv ganh laanh mienh. Mueic jieqv se hnyouv nzauh taux ganh maaih nyei, mv baac gamh nziex jienv ganh haih ndortv dongh ganh maaih nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic, hanc nyei hnyouv naaic, hanc se hnyouv kuonx fai nzorng oc, weic buatc ganh laanh mienh dongh ninh mbuo maaih nyei. Ninh mbuo kuonx hnyouv taux, ninh mbuo nzorng taux buatc mienh maaih nyei, ninh mbuo hanc. Mueic jieqv nyei hnyouv naaic nzauh heix ganh maaih nyei, mv hnangv mienh maaih nyei. Ganh maaih nyei oc, mv ndongc mienh maaih nyei. Nzauh heix ganh haih ndortv dongh ganh maaih nyei, liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo mueic jieqv. Mienv nyei hungh oc, longc hnyouv hanc nyei koux daaih kuangx mienh camv nyei. Weic mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv maaih hnoi haih buangv hnyouv yiem Tin-Hungh oc. Corc mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh naaic, mbuo mv maaih hnoi haih buangv hnyouv yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu, baamh gen nyei ga'naaiv naaic maiv maaih haaix nyungc bun mbuo haih buangv hnyouv. Jaa maaic, mbuo jaa hnyouv hlo, mbuo jaa hnyouv kungx, jaa hnyouv lorz, jaa oix maaih yiem mbuo nyei maengc. Kungx buangv hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc haih bun mbuo buangv hnyouv yiem maengc, bun mbuo mv hanc. Meih oix mv hanc nor, meih zuqc buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Mv bun Ziouv gunv nyei mienh zanc-zanc zuqc Saadaan mienv nyei hungh longc ziex nyungc dongh baamh mienh hnyouv hanc nyei. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen ndongc haaix oc maaih nyungc. Yiem naaiv baamh gen naaiv ndongc haaix maaih nyungc, maaih mienh maaih gauh camv meih, se daaih zoux meih hanc oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih mienh maaih jaa-dingh jaa-dorngx gauh longx meih, zoux bun meih hanc, zoux bun meih mueic jieqv. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih mienh maaih biauv gauh longx meih, maaih zinh nyaanh gauh camv meih, maaih cie gauh yaauc meih, maaih hmuangv doic gauh longx meih, yie saauv mv hingh oc. Zoux bun meih haih hanc. Mv daan gorngv mueic jieqv hnangv, bun meih haih korv-fiqv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc mangc taux hanc nyei koux se haaix nyungc, hanc nyei nyungc zeiv naaic hnangv haaix nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, hnyouv hanc nyei zuiz oc. Hnyouv hanc naaic benx zuiz, mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Sorng mbuo mv hiuv duqv gorngv hnyouv hanc naaic benx zuiz nor, mbuo mv zorc taux ninh nyei gorn nyei aqv. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv hnyouv hanc benx zuiz, mbuo zuqc zorc gorn oc. Hanc nyei mienh buatc mienh duqv fai gorngv maaih nyei gauh longx ganh, liuz zuqc hnangv ninh mbuo hnyouv hanc. Ging-Sou naaic maaih nyungc zeiv buangv nzengc, mienv longc hanc nyei koux kuangx mienh camv gorqv. Hnyouv hanc nyei zuiz naaic hoic ganh nyei sin, hoic ganh nyei hnyouv, hoic ganh nyei lingh wuonh. Zaih dangh nziouv zanc oc, hoic taux ganh nyei maengc. Hnyouv hanc hnangv nor, maaih hnyouv hanc nyei mienh naaic, zaih dangh nziouv zanc hoic taux ninh nyei maengc. Yopv da'5 zaang da'2 yiemc hnangv gorngv, qiex jiez nyei jauv haih daix daic hngongx nyei mienh. Hanc oc, hanc fai mueic jieqv nyei sic yaac daix daic hnamv maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Hanc haih daix daic meih, weic zuqc maaih ziex nyungc mienh weic zuqc ninh mbuo hnyouv hanc, ninh mbuo mv haih gunv ninh mbuo hnyouv oc, mv bun Singx Lingh gunv liuz, weic hanc nyei jauv bun ninh mbuo zuqc daic. Cong-Mengh Waac Sou 14 zaang 30 yiemc gorngv jienv mengh gorqv, hnyouv baengh orn sin kuh yiem. Weic zuqc hanc naaic yiem hnyouv nyei zuiz oc. Zorqv meih maaih hanc nor, hnyouv mv maaih baengh orn. Mv baac hnyouv baengh orn sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc. Mbuo mienh waac zorqv joux waac zorpc jienv mueic jieqv hanc bun mbungv latv. Mbungv latv, mbungv nyei baengc oc. Meih ziangh mbungv nyei baengc, meih maaih mbungv nyei cancer aqc duqv zorc. Mbungv fim nyei baengc fai nziaamv yiem mbungv naaic, naaic latv nor za'gengh aqc bun mbuo mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv oc, hnyouv hanc nyei baengc naaic gengh aqc haic, hoic mbuo kouv haic. Hnyouv hanc nyei zuiz naaic mbuo buatc camv nyei yaac buatc cing gorqv yiem Tin Deic Douh Sou mingh taux Laauc Yaangh Sou. Yie saauv deix bun mbuo mangc oc. Weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz, ninh mbuo nyei dauh dauh fu'jueiv, dauh dauh dorn, heuc Kaa^in, ninh hanc ninh nyei youz. Liuz ninh mv a'hneiv oc, Tin-Hungh oc a'hneiv ninh nyei youz nyei ziec. Mv baac weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh mv a'hneiv ninh nyei ziec bun Tin-Hungh. Liuz ninh hanc ninh nyei youz, nduov ninh nyei youz mingh wuov ndeic, daix ninh nyei youz. Hanc oc, bun meih zoux hnangv nor, yiem Tin Deic Douh Sou da'4 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc. Hanc nyei hnyouv yaac bun cing buatc cing yiem Yosepv nyei gorx mbuo. Yosepv nyei die buatc Yosepv ziangh horngh nyei a'hneiv ninh oc, zoux deix lui-ndaauv bun ninh. Ninh nyei gorx mbuo hanc ninh. Ninh gorx mbuo mv a'hneiv ninh. Tin-Hungh bun ninh buatc taux oc, nqa'haav hingv nyei jauv oc, ninh mbeix buatc taux liuz, ninh gorngv mbuox ninh hmuangv doic, ninh mbuo gauh fatv hanc taux ninh, zorqv ninh mingh maaic, ga'baeqc nduov ninh die yietc kangv ziex ziex kangv weic zuqc hnangv nor zoux. Corc mbuo doqc nor mbuo buatc oc, Tin Deic Douh Sou naaic mengh nyei, yiem wuov 37 zaang oc, mbuo buatc taux Gong-Zoh Sou da'7 zaang yaac mengh nyei. Mbuo yaac buatc oc, i muoz maaih dauh heuc Esaau, ninh nyei youz oc, mbuo buatc taux hnangv nor, ninh hanc ninh nyei youz, weic zuqc ninh nyei youz nduov ninh die buang waac ninh. Jaakopv oc, nduov hnangv nor, yiem Tin Deic Douh Sou 27 zaang, mbuo buatc taux maaih hanc nyei sic, liuz i muoz oix zuqc leih doic go gorx nzauh jienv ninh nyei gorx haih daix ninh. Mbuo yaac buatc nyei oc, mv daan hnangv i muoz-sieqv maaih hanc nyei jauv hnangv nor, maaih dauh heuc Laasen, ninh hanc ninh nyei dorc Li^aa oc, weic zuqc ninh nyei dorc haih maaih gu'nguaaz, ninh mv haih maaih. Yiem Tin Deic Douh 30 zaang mbuo buatc nyei oc, nqemh Tin-Hungh mv ceix fuqv bun ninh maaih gu'nguaaz, ninh dorc haih maaih, ninh mv haih maaih. Mbuo buatc oc, Saulo Hungh oc, ninh hnangv nor ninh hanc Ndaawitv Hungh, weic zuqc Ndaawitv Hungh zoux ninh nyei baeng-bieiv hnangv. Mv baac ninh haiz yiem wuov laangz zong nyei sieqv dorn ceng gorngv, Ndaawitv Hungh oc, daix ziepc cin, mv baac Saulo Hungh naaic daix duqv 1000 win-wangv. Hnangv nor ninh hanc wuov dauh, ninh mueic jieqv wuov dauh. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux oc, yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc oc, Yiutai nyei mienh, mbuo buatc mingh taux ndau mbuo buatc mienh camv nyei daaih muangx Yesu douc kuv fienx. Mienh camv nyei ninh mbuo duqv ninh mbuo maengc goiv yienc. Yiutai Mienh, Faa^laa^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, ninh mbuo nzorng Yesu, ninh mbuo hanc Yesu, ninh mbuo lorz qangx daix Yesu, lorz qangx zorqv Yesu, lorz qangx gorngv Yesu. Mbuo buatc hanc naaic hnangv nor nyei buangv nzengc, mbuo buatc taux nyungc zeiv naaic hnangv nor. Ging-Sou bun mbuo buatc nqaengc gorx taux hanc nyei koux, hanc nyei jaax-zinh caux hanc nyei hoic. Se gorngv mbuo sueih mbuo nyei hnyouv hanc nor, Cong-Mengh Waac gorngv oc, bun se gorngv mbuo sueih mbuo, mbuo hanc nor, mbuo nyei mbungv latv aqv. Cong-Mengh Waac 14 zaang 30 yiemc, mbungv latv mbungv-fim, ziangh ga'naaiv fai gorngv mbuo ziangh ziex nyungc naaic, cuotv liuz Yesu nyei nziaamv maiv maaih haaix nyungc haih zorc mbuo mbungv latv nyei baengc. Cuotv liuz Yesu Giduc, maiv maaih haaix nyungc haih zorc mbuo hanc. Meih mbuo maiv buangv hnyouv yiem Yesu Giduc, maiv maaih haaix nyungc haih bun mbuo buangv hnyouv. Mbuo baamh mienh nyei maengc nor, haaix jangx maaih norm kuotv kungx nyei. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu yiem jienv norm kuotv goux jienv mbuo nyei, gunv jienv mbuo norm kuotv oc, mbuo dorh ga'naaiv jaa dapv, mbuo nyei hnyouv jaa hlo, jaa dapv mbuo nyei hnyouv jaa hlo. Se gorngv maaih ga'naaiv camv mienh buangv hnyouv nor, lungh ndiev butv zoih jiex nyei mienh horpc zuqc buangv hnyouv aqv. Mv baac lungh ndiev butv zoih jiex nyei mienh, maaih ga'naaiv camv jiex nyei mienh, buatc ninh mbuo nzauh jiex nyei mienh, maaih kuonx naanc jiex nyei mienh, maaih kouv jiex nyei mienh, maaih hmuangv doic kouv jiex nyei mienh. Weic naaic bun mbuo buatc cing nyei oc, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix nyungc haih zorc hanc nyei hnyouv. Mbuo buatc hanc, hanc se hnyouv nyei sic, hnyouv nyei baengc, hnyouv nyei zuiz. Yesu mengh mengh nyei gorngv oc, kungx ninh ganh hnangv haih zorc hnyouv nyei baengc. Baamh mienh oc, mbuo buatc taux beih zaangc zoux nyei mv haih zorc hnyouv hanc nyei. Maako Sou da'7 zaang 15 yiemc hnangv naaiv gorngv, maiv maaih haaix nyungc nyanc bieqc nzuih nyei ga'naaiv haih bun maaih uix. Kungx mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei bun mienh maaih uix. Maaih deix mbuo nyanc mbuo zuqc faix fim mbuo nyanc nyei orqc. Mv baac haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv mbuo nyei nzuih gorngv cuotv. Haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv hanc orqc, mbuo zoux cuotv. Haaix nyungc baac zuqc yiem hnyouv hanc nyei hnyouv naaic bun mbuo maaih uix. Mbuo buatc taux bun mienh zoux zuiz weic zuqc mbuo hanc daaih liuz bun mbuo zoux zuiz nyei. Ging-Sou Yaagorpc ninh gorngv mbuo nyei hnyouv hanc liuz hnangv mienh maaih sin orqc, maaih jienv sin mv lauh yungz daaih benx zuiz zuqc daic aqv. Mbuo nyei hnyouv jiez gorn hanc mienh. Liuz nor zoux douc nor mbuo ei jienv mbuo hanc nyei zoux. Naaic hnangv nor bun mbuo buatc taux naaic hnangv nyei, Yesu ninh gorngv orqc, naaiv Yesu ganh gorngv hanc nyei hnyouv naaic bun mienh maaih uix orqc. Yesu gorngv, ninh gorngv se yiem meih mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv bun mienh maaih uix, weic zuqc mienh yiem hnyouv hnamv cuotv waaic sic. Ninh gorngv haaix nyungc waaic sic baac hanc cuotv jiez gorn orqc. Ninh hnangv nor gorngv, Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yiem hnyouv hnamv cuotv waaic sic, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc daix mienh, hienx auv hienx nqox, mauv ga'naaiv, zoux waaic sic, nduov mienh, zoux maiv luonx horngc nyei sic, mueic jieqv, gorngv waac-huv, ceng-hlo, maiv gunv zinh hoz. Naaiv deix yietc zungv waaic sic se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih, bun mienh maaih uix. Yesu gorngv yiem Maako Sou da'7 zaang 20 yiemc mingh taux 30 yiemc. Yie saauv deix bun mbuo mangc taux naaic orqc. Mv deix yietc zungv zuiz mbuo buatc taux mienh zoux cuotv nyei naaic, weic zuqc ninh mbuo hnyouv cuotv daaih. Camv nyei yiem jiez gorn yiem ninh mbuo hanc. Weic naaiv hanc zoux bun mienh nzaeng jaax, mborqv jaax, daix jaax. Naaiv naaic hnangv nor, Yaagorpc Sou da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc gorngv, yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix nyungc bun mbuo nzaeng jaax mborqv jaax? Hnyouv hanc. I hmuangv orqc, mbuo maaih nzaeng jaax mborqv jaax orqc, weic zuqc maaih hanc. Laaix meih mbuo nyei hnyouv hanc nyei sic cingx hoic meih mbuo mborqv jaax nzaeng jaax. Mv zeiz, zeiz nyei. Haaix nyungc baac jiez gorn yiem hnyouv orqc. Mienh gorngv deix waac mv horpc nyei hnyouv fai orqc? Ninh mbuo zoux nyei sic mv horpc nyei hnyouv fai orqc? Mv gunv haaix nyungc baac jiez gorn yiem ninh mbuo hnyouv. Meih mbuo hanc oix duqv nyei ga'naaiv mbuo mv duqv, mbuo ziouc daix mienh. Mauv mienh nyei ga'naaiv mv baac mbuo mv duqv orqc, mbuo nzaeng jaax mborqv jaax. Meih mbuo oix longc nyei mbuo mv duqv weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo mv tov Tin-Hungh. Mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh aqv. Naaiv naaic hnangv nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung orqc, mbuo buatc taux benx domh ziuh deic-bung maaih ga'naaiv gengh camv gorx. Mbuo zinh ndaangc mbuo mv maaih orqc, zinh ndaangc mbuo maaih yietc laengc heh, mbuo zungv a'hneiv haic. Zinh ndaangc mbuo zungv maiv heh daqc maaih deix aqv. Mv baac ih zanc mbuo cuotv gaengh ndaangc haih caaiv zuqc heh ndorpc nyei. Mbuo zungv jiez sin daaih ginv haaix laengc daqc zungv mv hiuv duqv, maaih ziex laengc heh. Mv baac zoqc nyei orqc, bun mbuo gorngv taux gorngv, o, mingh taux poux corc aengx oix maaiz laengc heh. Hnyouv hanc hnangv nor orqc. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo mv duqv maaiz lorqc, mbuo zoux gong kouv nyei, mbuo longc haaix nyungc mbuo maaiz. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz orqc, mbuo baamh mienh nyei hnyouv hanc aqv, mv haih buangv hnyouv. Ih zanc orqc, mbuo buatc taux hengx jorngx nor, ih zanc maaih nyungc baav jorngx hengx naaic 100,000 nyei jorngx nor, ninh mbuo gorngv aqv. Maaih deix naaic 30-40,000 nyei jorngx, ninh mbuo hengx, dongh sieqv dorn hengx nyei jorngx orqc. A'hnoi yie buatc ninh mbuo zoux cuotv daaih. Yie gorngv maaih haaix dauh gauh hengx deix jorngx? Lungh ndiev naaiv mbuo buatc orqc, maaih mienh hnangv nor, maaih zinh hnangv nor zoux. Maaiz norm ninh mbuo mv buangv hnyouv, maaiz norm ninh mbuo mv buangv hnyouv. Maaih deix mbuo mienh nor mbuo mv longc ndongc naaic jaaix lorqc, mv baac mbuo maaih ziex norm jorngx. Yietc zungv mbuo mangc taux zien-zien nor yietc nzunc hengx duqv yietc norm hnangv, mv baac mbuo maaih ziex norm nyei. Yie gorngv naaiv mbuo mangc taux Yesu ninh ganh gorngv yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 27 mingh taux 29 gorngv, meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Hienx naaic maaih i nyungc orqc, maaih nyungc naaic sin zaangc hienx, maaih nyungc naaic hnyouv hienx. Wuov i nyungc daaih benx zuiz orqc. Loz-hnoi mienh gorngv sin zaangc hienx, yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo zong daic mi'aqv orqc. Mv baac mbuo buatc taux yiem naaiv siang-ngaengc waac, Ninh mbuo gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv nyei mienh. Zorqv mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang, ninh saauv jienv oc gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv, mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Maaih leiz gorngv se gorngv meih nyei maengc naaic buatc guenx dongh mv deix sic, meih mv haih gorngv meih sienx Yesu nyei mienh, meih zoux zuiz doix, Tin-Hungh gorngv meih mv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv dongh meih zoux nyungc zuiz. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac nyei. Mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu mienh maaih camv nyei oc, ninh mv guenx taux naaic. Ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc daaih dauh doix mienh zoux zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo se daaih zuqc daic. Yiem naaic daaih oc, mouz laanh mienh zuqc daic weic zuqc zuiz. Zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Mv baac weic Yesu cing-nzengc nyei Tin-Hungh daaih njoux mbuo, bun mbuo haih duqv njoux. Sortv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux mbuo liuz oc, cing-nzengc Tin-Hungh ninh oix mbuo yaac zoux cing-nzengc fih hnangv nyei. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, hanc se dorngx hienx liuz aqv. Hnangv naaic se gorngv meih mbiaauc bung m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc. Meih nyei sin waaic fangx corc gauh longx, meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo muangx longx oc. Maaih deix mienh, maaih deix mbuo sienx Yesu mienh hienx auv hienx nqox naaic duqv mingh tin-dorngh naaic. Yie gorngv mbuox mbuo, ei Ging-Sou ninh gorngv oc, zoux nyungc zuiz nyei mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Hnamv jiu-baang nyei, dorh jiu-baang nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Mbuox ninh mbuo gorngv mv duqv zoux mingh ndortv deic nyuoqc nyei zuiz nor. Maaih deix ninh mv hnamv longx nyei mienh nor, ninh mbuoqc mbuoqc mv duqv. Mv baac mv gengh zien zoux Tin-Hungh nyei bou, douc kuv fienx nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Buatc mienh baamz zuiz, ndortv deic nyuoqc nyei zuiz, mv baac ninh mv donv taux ninh mbuo jiu-baang mienh. Sueih binc ninh mbuo mangc jienv mbaengx mingh, hungx jienv mbaengx mingh, ndortv mbaengx. Mv baac mbuo ganh doqc naaiv mengh gorx, naaiv Yesu ganh gorngv, se gorngv meih nyei sin waaic fangx gauh longx deix, ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv taux zoux haaix nyungc zuqc ndortv deic nyuoqc? Weic zuqc yiem gu'nguaaic ninh gorngv loz-hnoi haiz mienh gorngv oc, heuc mv dungx hienx auv hienx nqox. Mv baac ih zanc yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyei hnyouv hanc, mbuo dorngx hienx mi'aqv. Maaih mienh gorngv yie mbuo nyei sin naaic nor, yie mbuo mv hienx. Hnangv nor mbuo hnyouv hanc nyei fai? Mbuo longc jaa-sic oc, mbuo hanc nyei fai? Mbuo buatc mienh mbuo hanc nyei fai? Naaiv hnangv nor, hanc naaic hnangv nor, hanc naaic mbuo mueic jieqv deix mienh oix duqv nyei. Mbuo buatc mienh nyei auv, mbuo oix benx mienh nyei nqox, hanc naaic hnangv nor. Mbuo buatc mienh nyei biauv, mienh maaih jaa-dingh, mbuo oix benx biauv mienh, hanc naaic hnangv nor. Yesu gorngv nyei naaic, hanc nyei zuiz naaic gengh ndongc naaiv hiev. Yesu mv zeiz gorngv heuc mbuo gueix mbuo nyei m'zing cuotv mingh lorqc. Maaih leiz gorngv, sortv meih zuqc gueix norm m'zing cuotv, mv baac ga'yaauc daaih meih duqv mingh tin-dorngh. Mv zeiz nor, meih mingh ndortv deic nyuoqc. Ndortv deic nyuoqc naaic gengh hniev haic. Zoqc norm m'zing gauh yaauc deix mingh ndortv deic nyuoqc. Maaih deix sin hienx, maaih deix hnyouv hienx, zuiz jaax-zinh naaic gengh zuqc daic. Zorqv maiv doqc taux da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang ninh saauv jienv mingh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux nyungc nyei mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Ninh saauv jienv deix zuiz bun mbuo mangc taux. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zien-zien sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo duqv Yesu nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mbuo gengh zuqc zoux cing-nzengc. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc simv jienv mienv nyei hungh, Saadaan, longc hanc nyei koux daaih nduov mbuo. Mbuo oix zuqc guangc nqoi hanc nyei hnyouv. Bide ninh gorngv hanc nyei hnyouv se waaic nyei sic. Ninh hnangv nor gorngv oc, weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Bide ninh hnangv nor gorngv yietc zungv waaic sic, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx hanc. Ei Janx nyei waac naaic gorngv maiv dungx hanc oc. Mbuo mienh waac gorngv maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Maaih deix gorngv yie mv hanc. Hnangv nor mbuo gorngv doqc mienh nyei fai? Mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei fai? Mbuo gorngv-baeqc nyei fai? Mbuo gorngv nduov mienh nyei fai? Sienx Yesu mienh oc, maaih camv nyei mbuo Iu-Mienh mbuo mangc, o, dongh nyungc zuiz hnangv oc. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei m'zing naaic oc, waaic sic naaic doix-dekc taux Tin-Hungh. Haaix nyungc doix-dekc taux Tin-Hungh naaic? Weic zuqc Tin-Hungh se zien, meih gorngv-baeqc nor, meih doix-dekc taux ninh. Weic zuqc Tin-Hungh mv nduov mienh, Tin-Hungh gorngv zien, meih nduov mienh doix-dekc taux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv zaqc nyei oc, mbuo zoux beih zaqc hnyouv njuotv naaic doix-dekc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh, mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh nyei fuqv ceix bun mbuo ei ninh za'eix, mv baac mbuo mv buangv hnyouv, mbuo hanc, mbuo mueic jieqv doix-dekc taux Tin-Hungh za'eix. Mbuo gorngv doqc mienh ni hnangv nor oc. Mbuo mv buangv hnyouv, mbuo gorngv doqc mienh doix-dekc taux Tin-Hungh za'eix. Tin-Hungh ninh gorngv zien hnangv. Sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc taux mengh nyei, da'yietv Bide Sou 2 zaang 1 yiemc ninh gorngv jienv a'jang i doqc naaic mengh nyei oc. Sienx Yesu mienh oc, hnangv haaix nor mbuo haih mv hanc? Mbuo hnangv haaix nor sienx Yesu mienh mbuo mv hanc? Zien-zien sienx Yesu mienh, mbuo daic yiem zuiz oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo daic yiem zuiz nor, mbuo mv hanc zoux zuiz. Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 20 gorngv, yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic. Cingx daaih ih zanc yie ziangh nyei wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie weic yie siev maengc wuov dauh. Baulo gorngv oc, ninh gorngv zinh ndaangc yie ziangh weic yie ganh. Zinh ndaangc ninh ziangh zoux ziex nyungc hoic Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ih zanc ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ih zanc ninh ziangh nyei naaic mv zeiz oc, ninh daic yiem dongh ninh oix nyei. Ih zanc naaic ninh ziangh yiem Yesu Giduc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo zuqc caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux naaic mengh nyei ninh gorngv taux, mv daan gorngv mbuo daic yiem mbuo nyei zuiz hnangv. Ko^lo^si Sou 3 zaang 3 yiemc hnangv naaiv gorngv oc, Baulo ninh gorngv yiem naaic Ko^lo^si Sou ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, dongh mbuo sienx Yesu, mbuo ziex wuom nyei leiz mbuo buatc taux fangx oc, daic yiem dongh mbuo oix nyei, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Benx muangx waac, benx identify. Janx nyei waac gorngv oc, sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv weic Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Yiem Lomaa Sou 1 zaang mingh taux 11 zaang, porv mengh gorngv mbuo zoux zuiz-mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo leih go Tin-Hungh, mouz laanh benx zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh oc, weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz, yietc dauh mienh zoux zuiz, yietc zungv benx zuiz-mienh. Mv baac weic Yesu zoux horpc, yietc zungv duqv horpc. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu oc, mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mv zeiz longc nzuih nyiemc hnangv. Longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih kuv fienx oc, meih mbuo ziouc duqv njoux. Se gorngv duqv njoux nyei mienh oc, Baulo ninh gorngv mbuox mbuo yiem Lomaa Sou 12 zaang, yie nyei gorx-youz aac, weic Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh. Hnangv nor korv-lienh oc, korv-lienh gorngv mbuo yiem 1 zaang mingh taux 11 zaang naaic, korv-lienh mbuo ndongc naaic aqv. Liuz yie ziouc kuinx meih mbuo oc, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem naaic mingh wuov douc, yiem mbuo sienx Yesu naaic, yiem mbuo sienx Yesu laaix mingh wuov douc naaic, mbuo mv zeiz ziangh weic mbuo ganh, mbuo ziangh weic Ziouv. Zien sienx Yesu mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv liuz mv deix waac, nzamc liuz mv deix waac, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou gorngv hnangv nor zoux nyei mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Hnangv nor mbuo oix sienx Tin-Hungh nyei waac fai mbuo sienx mienh nduov? Naaic yiem mienh ginv oc. Mv baac yie, yie sienx Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc simv jienv mienv nyei hungh, Saadaan, longc hanc nyei koux daaih nduov mbuo. Mbuo zuqc guangc nqoi hanc nyei hnyouv. Hnangv Bide ninh gorngv jienv mengh nyei, weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Guangc waaic sic liuz nor, Lomaa Sou hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, weic zuqc haaix dauh daic mingh ziouc leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Mbuo sienx Yesu mienh, Lomaa Sou 6 zaang 7 yiemc, 8 yiemc, zorqv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo daic yiem zuiz hnangv nor, mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo leih ndutv zuiz qaqv. Zuiz qaqv mv haih gunv duqv mbuo, mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih zuqc nduov. Zorqv mbuo zoux dorngc, mbuo yaac zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. 1 Yo^han Sou 1 zaang 8 mingh taux 9 ninh gorngv, se gorngv meih gorngv meih mv maaih zuiz, zien leiz mv zeiz yiem meih naaic, meih maengc. Mv baac se gorngv meih zoux dorngc, meih zuqc nyiemc meih zoux nyei dorngc nyei. Mv baac maaih leiz gorngv meih nyiemc liuz meih mv duqv zoux jienv mingh. Meih nyiemc meih zoux dorngc liuz mingh wuov, mingh douc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo caux Giduc daic mi'aqv, mbuo yaac caux mbuo sienx, ninh gorngv mbuo yaac sienx mbuo oix zuqc caux ninh juangc maengc ziangh. Lomaa Sou 6 zaang 7 yiemc mingh taux 8 yiemc. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaic hnyouv eix leiz oc. Mbuo mienh waac gorngv daaih gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh. Yesu gorngv, meih mbuo hnamv yie, meih mbuo hnamv yie, ei jienv yie lingc zoux. Baulo gorngv heuc mbuo zuqc bun Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Mbuo hnangv naaiv bun Singx Lingh buangv mbuo nyei hnyouv oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac gunv mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh dorh Tin-Hungh waac daaih goux mbuo, gunv mbuo, dorh mbuo, zoux mbuo nyei maengc naaic nyungc-nyungc mbuo zoux mbuo ginv nyei oc, oix zuqc benx Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo zoux. Naaic hnangv nor hnangv oc. Mv zeiz nor mbuo laaic gorngv, tov Singx Lingh yiem yie hnyouv, tov Singx Lingh yiem hnyouv nor, maaih leiz gorngv maaih zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Da'nyeic nyungc oc, yie gorngv taux zorc hanc nyei hnyouv, jaiv hanc nyei koux. Se gorngv mbuo maaih hanc nyei hnyouv, fai gorngv mbuo zuqc hanc nyei koux kuangx jienv mbuo nzuih, hnangv mbiauz oc, ngaatc gaeng daaih kuangx jienv ndaaix ndo, kuangx jienv mbuo nzuih, mbuo zuqc tinx taux ndutv. Nza'baengx ndutv, mbiauz nyei nza'baengx ndutv mv baac mv zuqc mienh nyanc gauh longx deix. Baulo ninh njaaux Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang, ninh hnangv naaiv nor gorngv oc, mbuox ninh mbuo hnangv nor hingh jiex, meih hnangv nor hingh jiex hanc nyei hnyouv. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 16 yiemc mingh taux 26 yiemc, yie doqc ndaauv nyei, oix bun mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou oc. Hnangv haaix nor hingh jiex hanc nyei hnyouv. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 16 yiemc mingh taux 26 yiemc gorngv, yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv. Baulo gorngv nyei waac oc, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh meih mbuo, meih mbuo ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux mv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez nzaeng, zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv, zoux waaic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Zoux naaiv nyungc sic mienh mv zeiz maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc nyei mienh. Mv baac 22 yiemc gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei, yietc zungv ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, maiv dungx taaih ganh hlo, laanh cuoqv laanh, laanh hanc laanh. Se gorngv mbuo mangc duqv nqaengc jiex wuov yiemc Ging-Sou, gorngv taux gorngv mbuo hnangv naaiv hingh jiex hnyouv hanc nyei jauv, mbuo oix mangc duqv nqaengc jiex gorngv, se gorngv mbuo maaih hnyouv hanc nyei, caux mbuo hingh jiex hanc nyei, mbuo sienx Yesu caux mv gaengh sienx Yesu, mbuo mangc wuov yiemc Ging-Sou, Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 16 yiemc mingh taux 26 yiemc. Mbuo buatc nyei, mv sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo hnyouv hanc nyei, ninh mbuo zoux nyei sic buatc duqv nyungc zeiv nqaengc gormx fungc aqv. Liuz sienx Yesu nyei mienh maaih Singx Lingh dorh nyei, buatc duqv nqaengc gormx fungc aqv. Yiem naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor mengh nyei. Bun Singx Lingh dorh, ei Singx Lingh yangh. Mbuo mienh waac gorngv bun Singx Lingh dorh, ei Singx Lingh yangh, yietc laamz yietc laamz gan jienv Singx Lingh, fai gorngv ei Ging-Sou nyei waac, cingx daaih haih bun mbuo maaih hnyouv mv hanc. Yietc laamz yietc laamz orqc, maaih leiz gorngv mbuo zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Yiem E^fe^so Sou Baulo gorngv, mv dungx hnangv mienh nor bun diuv gunv ninh mbuo, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo. Se gorngv orqc, mbuo zuqc Saadaan, mienv nyei hungh, longc hanc nyei koux kuangx zuqc mbuo nor, mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo tengx jaiv mbuo nyei diux, jaiv kuangx mbuo nyei koux. Naaiv hnangv nor nyei. Zoqc deix camv deix se gorngv mbuo maaih mv nyungc hanc nyei koux, mv cuotv liuz orqc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih. Weic zuqc hanc nyei gorn orqc, se mv buangv hnyouv nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, hanc nyei gorn naaic mv buangv hnyouv nyei zuiz. Mbuo nyei hnyouv hanc, dongh mbuo mv haih duqv orqc, fai gorngv mbuo buatc mienh duqv nyei, fai gorngv mbuo hnyouv oix nyei yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz mbuo hoqc duqv buangv hnyouv yiem Ziouv, mbuo hanc naaic orqc, mbuo mv haih hingh jiex hanc nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux mbuo haaix zanc yaac maaih hanc nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc taux hnangv zinh ndaangc nor mbuo maaih yietc laengc heh, mbuo zungv aengx hneiv gorx. Ih zanc mbuo maaih 10 laengc heh, mbuo mingh taux poux mbuo corc aengx oix maaiz. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei aqv. Zinh ndaangc mbuo maaih yietc deix lui-houx mbuo a'hneiv gorx, ih zanc mbuo maaih 50 deix lui-houx mbuo yaac oix maaiz. Maaiz gorx mbuo nyei biaav, mbuo nyei ndiangx kuangx gorx haih nauv nyei, mv baac mbuo corc maaiz. Maaih deix maaiz gorx 1 hnyangx 2 hnyangx zuqv mv hingh yaac maaiz nyei. Weic zuqc naaic mbuo maaih hnyouv hanc. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, nyungc baav hanc se mv ndaaih hniev. Hanc nyei jaax-zinh mv ndaaih orqc. Mv baac nyungc baav hanc nyei bun mbuo zuqc daic. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux naaiv mbuo gengh zuqc faix fim nyei. Hnangv yie gorngv nor, weic zuqc hanc naaic benx hnyouv nyei zuiz. Mbuo zuqc lorz Ziouv, oix zuqc kaux Ziouv, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, oix zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, zorc hanc nyei hnyouv, jaiv hanc nyei koux yiem mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou 37 zaang 4 gorngv, oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo lorz Ziouv, ninh ceix dongh mbuo nyei hnyouv oix nyei, bun mbuo nyei hnyouv buangv hnyouv buangv eix, mbuo ziouc mv hanc baamh gen nyei ga'naaiv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor oc. Weic maaih hnyouv hanc nyei mienh, maaih hnyouv oix mienh maaih nyei ga'naaiv, mienh maaih nyei hmuangv doic fai mienh maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx fai, mv gunv haaix nyungc mbuo hanc nyei orqc, weic maaih hnyouv guaix nqemh taux Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh. Mbuo se daaih maaih hnyouv hanc. Hnangv nor, hanc caux mueic jieqv hnangv yie gorngv nor, mv fih hnangv. Mv gunv gorngv mbuo mienh lorpc lorpc zorpc zorpc nyei longc, mv baac mv gunv gorngv camv nyei mbuo hanc caux mueic jieqv naaic, mv fih hnangv. Baac camv nyei mienh hanc mueic jieqv naaic dongh dangh yiem ninh mbuo hnyouv nyei, yiem ninh mbuo maengc naaic dongh dangh cuotv daaih hnangv nor oc. Mueic jieqv camv oc, hnangv yie gorngv nor, mueic jieqv camv nyei, mueic jieqv mienh naaic ninh oix hatc maaz, oix zinh zoih, oix siou ziex nyungc nyei ga'naaiv nyei oc. Mv baac hanc nyei ga'naaiv naaic hnangv yie gorngv nor, hanc nyei hnyouv naaic oix yiem hanc nyei maengc nyei mienh. Hanc naaic hnangv yie gorngv nor, mv zeiz Tin-Hungh zorc nor, jaa zoux mbuo jaa hanc, jaa zoux mbuo jaa hanc. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie hanc haaix nyungc yiem yie nyei maengc? Fai mbuo gorngv, mbuo haih gorngv yie mv hanc yietc nyungc, yie buangv hnyouv yiem Ziouv. Mbuo hoqc duqv buangv hnyouv yiem Ziouv, mbuo mv hanc gengh longx haic. Maaih mienh camv nyei oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc faix fim mbuo longc jaa-sic. Lengc jeiv mbuo jangc dorn nyei mienh oc, zoux jangc dorn mienh mbuo longc jaa-sic mbuo zuqc faix fim, mv dungx hanc mienh nyei auv. Sorng mbuo hanc mienh nyei auv, mbuo dorngx hienx mi'aqv. Hienx nyei mienh Ging-Sou gorngv mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac mbuo maaih qiex maaih qangx mv zaih bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac longc jaa-sic mienh oc, mbuo buatc mienh zorng daaih yaauc. Hnangv gorngv longc jaa-sic mienh naaiv faix fim nyei mbuo longc. Mbuo zoux jangc dorn mienh oc, buatc mienh, mv gunv mienh huotv jieqv nyei fai oc, mienh zorc daaih mbopv baeqc nyei, meih buatc mienh an faaux daaih meih goiv zaax mbu'ndongx nyei bun mienh ceng mienh nyei auv. Mv baac ganh nyei auv yietc nzunc zungv ceng jiex. Mbuo jiez gorn hnyouv hanc. Sorng mbuo hanc nyei mienh nor, mbuo jiez gorn caux ninh mbuo jiu tong deix oc, fiev fienx bun doic, gorngv deix waac naaic jiez gorn benx hanc nyei jauv oc. Zoux douc nor gorngv benx zien waac cuotv daaih aqv. Liuz mbuo mangc mv duqv caux norm ziangh hoc mbuo buangh zuqc dauh mienh caux nyungc. Mv gunv mbuo longc haaix nyungc jaa-sic fai mbuo haih hanc nyei. Haiz mienh nyei nqox gorngv waac gauh gaam deix mbuo nyei nqox, mienh nyei auv gorngv waac gauh gaam deix mbuo nyei auv. Zien sic nor, ninh mbuo lauh lauh buangh zuqc meih, ninh mbuo gorngv gaam hnangv lorqc. Ninh mbuo maengc zien yiem biauv hnangv nor lorqc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv oc. Liuz mbuo jiez gorn maaih hnyouv hanc. Aa, zoux haaix nyungc mienh nyei nqox gorngv waac ndongc naaiv gaam orv, gorngv waac ndongc naaiv zieqv leiz orv, gorngv waac ndongc naaiv qiex nongx orv, mbuo jiez gorn hanc. Zoux mbuo zuqc faix fim nyei oc, mbuo hanc naaic maaih ziex nyungc. Maaih deix nor hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv hanc hnangv, mbuo oix hnangv mienh nyei auv, hnangv mienh nyei nqox. Buatc mienh nyei auv hnangv nor zoux, buatc mienh hnangv nor nqox zoux, mbuo hanc mienh hnangv nor zoux. Mbuo mangc oc, hnangv yie gorngv nor, norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Mbuo mangc hanc nyei mienh nor, mbuo buatc ninh mbuo caux doic, ninh mbuo doic zoux haaix nyungc, ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ninh mbuo doic nyanc haaix nyungc, ninh mbuo nyanc haaix nyungc, ninh mbuo doic zuqv haaix nyungc, ninh mbuo zuqv haaix nyungc, ninh mbuo doic zoux haaix nyungc, ninh mbuo zoux haaix nyungc. Hanc naaic hnangv nor oc. Hanc naaic mv daan hnangv, hanc zinh nyaanh nyei jauv, hanc nyei ziex nyungc nyei, hanc buatc mienh maaih nyei jauv zuotc jienv hanc oc. Hanc nyei mienh naaic, mueic jieqv korv-fiqv mienh, korv-fiqv ga'naaiv, korv-fiqv sic. Maaih deix naaic mv zeiz gorngv korv-fiqv ga'naaiv, korv-fiqv mienh, korv-fiqv sic. Yaac deix mienh mv buatc ninh mbuo buangh zuqc sic. Yie haiz hanc gorngv dongh mbuo hnangv nor oc. Weic hanc nyei hnyouv zoux bun mienh mv buatc ganh nyei fuqv aqv. Hanc nyei mienh naaic ninh mv buatc ganh nyei fuqv, mv buatc ganh nyei longx, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun ganh, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei ceix fuqv daaih bun ganh maaih nyei zingh nyeic. Hanc nyei hnyouv naaic zoux bun mienh faanh fei lunc, mv haih gan longx Tin-Hungh. Maaih hanc nyei hnyouv mv haih gan longx Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Hanc naaic benx kungx-morngh nyei sic oc. Hanc naaic guangc ziangh hoc, guangc hnyouv oc. Solomon ninh hnangv naaiv gorngv oc. Solomon gorngv Seix Zaangc Sou da'feix zaang da'feix yiemc gorngv, Yie aengx buatc yietc dauh laauc luic caux cuotv buoz-dauh zoux nyei gong, se weic zuqc mienh caux ninh juangc laangz mienh. Laanh mueic jieqv laanh, fai gorngv laanh hanc laanh. Naaiv se kungx-morngh, se kungx nyei bun nziaaux saaux hnangv. Mv yiemc Ging-Sou porv mengh hnangv nor. Solomon maaih cong-mengh jiex daaih ninh gorngv, Yie buatc yie wuov laangz nyei mienh, buatc yie wuov laangz nyei mienh oc, ninh mbuo hanc gorx doic mv fungc aqv. Ninh mbuo laanh mueic jieqv laanh, laanh hanc doic. Ninh ganh nduqc dauh mienh hnangv oc, mv baac gengh zoux gorx gong, mauv gorx hoic ninh nyei maengc. Weic zuqc ninh hanc mienh daaih oix hnangv mienh nor, oix zoux hnangv mienh nor. Solomon gorngv naaiv kungx-morngh, naaiv zunc nziaaux nyei maengc. Nziaaux naaic mbuo zunc mv zaaic oc. Meih nyei maengc meih hnangv naaiv zoux naaic zunc mv zaaic nyei maengc. Weic hnyouv hanc dorh mienh mingh zoux ziex nyungc zuiz. Oix zuqc faix fim oc, mienv nyei hungh oc, longc hanc nyei koux daaih kuangx jienv mbuo. Yaakopv ninh gorngv oc, haaix norm dorngx maaih mienh mueic jieqv fai maaih hanc, douh ganh duqv longx, wuov norm dorngx maaih ceux lunc, maaih nyungc-nyungc waaic sic cuotv. Yaakopv Sou da'faam zaang 16 yiemc. Yiem ndo oc, yie gorngv yiem ndo oc, jienv jiex nyei zuiz yiem hnyouv cuotv naaic, nyungc-nyungc zuiz yiem hnyouv cuotv daaih. Liuz hanc naaic yiem hnyouv cuotv daaih nyei zuiz oc, hanc naaic hnyouv nyei baengc. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih ziex nyungc sin zaangc baengc, ninh mbuo mv haih bingx jienv mienh buatc nyei. Mv baac hnyouv nyei baengc meih bingx oc, mv baac meih hiuv duqv meih butv baengc nyei. Haaix nyungc meih hanc, wuov nyungc benx meih nyei jienv, meih nyei jaaix, benx meih nyei zienh. Meih hanc haaix nyungc naaic hnangv nor, meih yaac longc ziangh hoc, longc zinh nyaanh zoux wuov nyungc fih hnangv nyei. Hnangv nor jaiv oc, hnangv nor jaiv mv deix, hnangv nor zorc mv deix oc, mbuo zuqc kaux Singx Lingh. Kaux Singx Lingh ziangh jienv, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac Ging-Sou gunv jienv mbuo, goux jienv mbuo, buangh mbuo. Yie gorngv oc, mbuo nyei jiu-baang oc, mouz laanh mienh hnoi-hnoi zuqc doqc Ging-Sou. Mv baac se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo zuqc muangx Ging-Sou. Nzunc baav naaic mbuo nzaaux yienv fai mbuo zouv hnaangx oc, zorqv Ging-Sou bungx jienv muangx yietc dimv oc. Mbuo zouv hnaangx yietc norm ziangh hoc, bungx jienv Ging-Sou muangx norm ziangh hoc, muangx yietc buonv Ging-Sou. Muangx yietc buonv Ging-Sou naaic gengh tengx duqv mbuo gorngv fungc aqv, weic zuqc Ging-Sou naaic benx yietc buonv oix zuqc doqc nyei. Mv baac mbuo doqc zaang naaiv doqc zaang wuov, doqc yiemc naaiv doqc yiemc wuov naaic, mbuo mv buatc taux domh fangx. Mv baac mbuo bungx jienv muangx oc. Bungx jienv muangx yietc buonv Ging-Sou naaic, mbuo buatc domh fangx gengh tengx gorx mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv, sienx fim oc, mbuo zuqc haiz, bun maaih sienx fim. Haiz Tin-Hungh waac liuz mbuo ei Tin-Hungh waac naaic benx sienx fim bun mbuo. Ei jienv Tin-Hungh waac naaic hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv, O, dauh mienh maaih sienx fim, ninh hnangv nor maaih sienx fim, ninh ei Tin-Hungh waac sienx fim hnangv nor, bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc, mbuo zuqc kaux Singx Lingh, oix zuqc bun Tin-Hungh waac zanc-zanc. Se gorngv mbuo mangc taux Singx Nzung Sou 119 zaang oc, Tin-Hungh nyei waac gengh longx gorx. Mbuo gengh zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo naaic hnangv mbuo nyei maengc yiem wuov ndoqc hlen hnangv wuom yungz ndiangx nor, yungz jienv mbuo. Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv mbuo zuqc kaux Singx Lingh ziangh jienv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo oc. Naaiv jienv gorx yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Hanc nyei hnyouv naaic, hanc nyei hnyouv naaic mv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, mv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei hnyouv, mbuo se daaih maaih hanc nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo nyei hnyouv nor, hanc nyei hnyouv naaic zoqc jienv mingh, mbuo hanc zoqc nyei. Hnangv yie gorngv, yie naaiv laangz lauh haic, yie naaiv laangz lauh haic oc, mienh mingh zoux haaix nyungc mv guen taux yie, weic zuqc nyei maengc yie oix hoqc buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Yietc caamx yietc douc mienh mingh zoux nyungc. Mv baac se gorngv mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo mv zuqc zunc naaic. Mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh weic zuqc maaih Tin-Hungh mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo zuqc nzauh taux mbuo nyei hoz nqaang nyei maengc. Mbuo zuqc nzauh taux mbuo yietc liuz yiem nyei maengc, nzauh taux tin-dorngh nyei maengc. Zoux mbuo zuqc goux taux naaic. Mbuo mv zeiz gorngv yie gorngv liuz mv deix waac, maaih deix mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, daic yie sienx Yesu mi'aqv, daic yie daic lorz daic yie mingh tin-dorngh mv bei. Mbuo mv haih hnangv nor cai oc. Mbuo zuqc hiuv duqv dingc mbuo gengh sienx mv sienx. Baulo ninh gorngv, meih kauv meih nyei hnyouv, meih hiuv duqv meih sienx fai mv sienx nyei. Se gorngv meih maaih cai yiem meih hnyouv oc, meih daaih mv sienx. Mv baac se gorngv meih sienx nyei oc, meih mv zuqc cai weic zuqc Singx Lingh. E^fe^so ninh gorngv Singx Lingh njiec dingc yiem meih hnyouv hnangv mienh gorngv ziangh. Maaih mienh dauh, maaih mienh mingh gorngv ziangh oc, mienh liuz naaic, ninh maaih njiec dingc naaic, mv maaih dauh zuqc cai gorngv naaic mienh gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh maaih njiec dingc, maaih mbu'ndongx nzaeng, maaih jiem, maaih mienh zoux zorng-zengx. Maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo maengc gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hanc mienh se zoux bun, zoux yiem hmuangx nyei sic. Hanc mienh naaic zoux waaic nyei sic, zoux orqv nyei sic. Sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc buangv hnyouv yiem Yesu. Lomaa Sou 13 zaang 13 yiemc taux 14 gorngv mbuo oix zuqc zoux horpc, puix zuqv lungh hnoi zanc nyei njang, puix duqv lungh hnoi zanc nyei njang. Maiv dungx ceux, maiv dungx hopv diuv nquin, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic, maiv dungx nzaeng jaax, maiv dungx hanc mienh. Baulo yiem Lomaa Sou ninh gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv duqv zoux naaiv deix sic. Meih mbuo oix zuqc longc Ziouv Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc, yaac maiv dungx ziux ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc zuiz. Baulo ninh gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv dungx hanc mienh, mv dungx mingh nzaeng jaax, mv dungx mingh hienx mienh, mv dungx zoux mv luonx horngc nyei sic, mv dungx bun diuv gunv mbuo, mv dungx ceux lunx, mv dungx mingh. Mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv jienv mengh gorx. Sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc caux mv sienx Tin-Hungh mienh maengc fih hnangv nyei. Meih mbuo maiv haih sienx Tin-Hungh. Ei Ging-Sou gorngv lorqc, mbuo maiv haih zien-zien sienx liuz Tin-Hungh, corc yiem mbuo nyei maengc corc maaih hienx nyei jauv. Mv baac liuz mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, naaic mbuo mv haih nyei, naaic doix-dekc taux Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh gorngv zoux nyungc zuiz, Yesu gorngv zoux nyungc zuiz oc, ndortv deic nyuoqc. Yesu gorngv zoux nyungc zuiz mv duqv buatc tin-dorngh guoqv, mbuo mv haih naaic nyei aqv. Mv baac maaih mienh sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nzuih sienx nyei, hnangv mbuo baaux nzung nor. Mbuo baaux nzung, ninh mbuo gorngv mv norm jiu-baang ninh mbuo nzuih, ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo longc nzuih sienx oc, mv baac ninh mbuo maengc doix-dekc taux ninh mbuo sienx nyei. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, zorqv mbuo maaih m'normh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh mv dungx bun mienv nyei hungh, Saadaan, longc koux kuangx jienv mbuo, tor jienv mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc mienv nyei hungh daaih zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Tin-Hungh zeix deic nyuoqc daaih liouh jienv oc, bun ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Meih mbuo mv dungx bun mienv longc diux kuangx jienv tor jienv mbuo caux ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Maiv gaengh duqv siang-hnyouv nyei mienh, mv gaengh duqv siang-yungz jiex nyei mienh, mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Kungx siang-yungz jiex daaih nyei mienh maaih hnyouv, Singx Lingh gunv jienv nyei hnyouv, maaih Singx Lingh yiem nyei hnyouv oc, bun mbuo haih hingh jiex hanc nyei jauv. Weic Yesu mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh mbuo benx maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv mbuo mienh maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv mienh, bun Ziouv nyei waac buangv mbuo nyei hnyouv. Maaih Ziouv nyei waac buangv mbuo nyei hnyouv nyei mienh oc, bun Ziouv nyei waac gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, mbuo ziouc mv zuqc hanc. Mbuo mv zuqc hanc oc. Se gorngv haaix zanc mbuo nyei hnyouv jiez gorn haih hanc, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen oc. Hnangv Baulo gorngv, yie oix zoux nyei yie mv zoux, yie mv oix zoux yie zoux. Yiem naaiv baamh gen haaix zanc mbuo nyei hnyouv haih jiez gorn hanc, mbuo oix zuqc zieqv duqv yaac jangx jienv gorngv oc, naaiv oc, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv mv zeiz doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc zieqv duqv liuz, mbuo zuqc nyiemc, mbuo zuqc guangc dongh mbuo hanc nyei. Mv dungx bun hanc jiez gorn yiem mbuo nyei hnyouv. Mv dungx bun hanc haih cuotv cunx yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc baeng nqoi hanc nyei cunx yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo zuqc jiez gorn buangv hnyouv yiem Yesu, buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, doqc ninh nyei waac, daux gaux, caux ninh gorngv waac jiu tong. Baamh gen maiv maaih haaix nyungc haih bun mbuo baamh mienh haih buangv hnyouv cuotv liuz Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh nduqc dauh bun baamh mienh, dongh zeix mbuo daaih dauh, zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, bun zeix daaih nyei mienh nyei hnyouv haih buangv hnyouv yiem Ziouv nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz naaic, baamh gen nyei ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih bun mbuo buangv hnyouv. Mbuo duqv seix jiex oc, zinh ndaangc hnangv yie gorngv heh nor, zinh ndaangc mbuo mv maaih yietc laengc heh, duqv laengc heh mba'ndaetv mbuo zungv nduov a'hneiv. Ih zanc mbuo maaih heh camv gorngv mv baac mbuo mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei, mingh poux mbuo zungv oix lorz maaiz siang. Mbuo buatc nyei oc, mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix oc, mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev maaih mienh camv gorngv mv maaih heh daqc. Lungh ndiev maaih mienh camv gorngv mv maaih zaux, oix daqc heh mv maaih zaux daqc. Bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux mbuo, mbuo maaih nyei, mbuo buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Hnangv nor, naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx hnamv baamh gen fai baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen fai baamh gen nyei ga'naaiv, wuov dauh maiv haih hnamv taux tin-dorngh nyei ga'naaiv. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen nor mbuo buatc oc, mbuo m'zing, mbuo baamh mienh oc, mbuo buatc taux naaic baamh mienh yiem naaiv baamh gen oc, baamh mienh hanc nyei, m'zing mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo nyei, zoux maux nyei, mv deix yietc zungv yiem naaiv baamh gen oc, yiem naaiv baamh gen naaiv baamh mienh zanc-zanc oix lorz. Mv baac mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Baamh gen caux baamh gen nyei yuoqc mbuo nyei ga'naaiv, yuoqc mbuo nyei koux naaic yietc zungv oix jiex nzengc. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Mbuo mv oix duqv yietc liuz ziangh jienv yiem wuov tin-dorngh fai? Hnangv nor mbuo zuqc sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mienh hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih gengh zien sienx Yesu oc. Meih longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Mv baac meih ziangh meih nyei maengc benx mbiuv gorngv meih gengh sienx nyei fai, benx goiv yienc nyei maengc nyei fai oc. Se gorngv Tin-Hungh gengh njoux meih naaic, meih zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Se gorngv meih mv maaih goiv yienc nyei maengc naaic, mv zeiz Tin-Hungh njoux meih, meih ganh gorngv meih sienx ninh hnangv. Naaiv nor, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh oc, mbuo zaah nzuonx mingh, yiem Tin Deic Douh Sou mingh taux Laauc Yaangh Sou, maaih haaix norm dorngx gorngv haaix dauh sienx Yesu oix zuqc gan jienv mienh dorh ninh mbuo gorngv deix waac? Maiv maaih yietc norm dorngx. Yiem naaiv Ging-Sou maaih haaix dauh mienh sienx Yesu oix zuqc gorngv haaix deix waac, nzamc haaix deix waac? Maiv maaih yietc norm dorngx. Mbuo buatc nyei oc, njiec ndiangx daaih, yie mingh meih biauv, sienx Yesu mi'aqv. Ninh zieqv duqv oc, ninh zoux zuiz, ninh pienx mienh, ninh gorngv, Yie tipv mienh. Yie pienx mienh nyei mienh, yietc gouv biei gouv yie tipv nzengc mienh. Yie maaih nyei yietc buonc yie bun mienh. Ninh nyiemc zuiz, ninh sienx Yesu, heuc njiec ndiangx daaih mingh meih biauv. Yiem ziepc nzaangc jaax haaix dauh janx-zaqc, Ziouv aah! Tov meih jangx deix yie. Wuov deix oc, Wuov dauh kei Tin-Hungh, ninh hiuv duqv ninh zoux zuiz-mienh, mbuo horpc zuqc daic. Mv baac Yesu mv horpc zuqc daic. Ninh gorngv, Ziouv aah, meih jangx, tov meih jangx deix yie. Meih daaih nyei hnoi. Mv maaih norm dorngx gorngv maaih mienh nzamc. Baulo orqc, mingh Aa^ten douc kuv fienx, douc gorngv taux Yesu se haaix dauh, douc baac ninh yangh jienv jauv cuotv mi'aqv. Sienx wuov deix gan jienv ninh mingh duqv mi'aqv. Mv maaih haaix dauh nzamc haaix nyungc waac. Mv zeiz hnangv mbuo Iu-Mienh nor, maaih dauh mienh gorx dorh jienv meih nzamc mv deix waac leiz laaic duqv meih sienx mi'aqv. Ninh nor meih maengc orqc, yietc nyungc gan jienv yietc nyungc zoux, mbuo mv ei Tin-Hungh. Naaiv benx nyungc domh nduov domh dorngc yiem mbuo mienh nyei fingx orqc. Se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo buatc nyei. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv, mbuo naaic gaax mienh sienx Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zorqv mienh oix sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc naaic gaax meih sienx Yesu nyei fai? Ninh mbuo zuqc gorngv ninh mbuo sienx nyei orqc. Mv baac meih mv haih gorngv gan jienv gorngv liuz deix waac, meih mv hiuv duqv meih sienx nyei, mv baac meih sienx mi'aqv naaic mv haih nyei. Zinh ndaangc naaic yie ganh mv baac hnangv nor, yie piatv hnangv nor, zoux gau laengz zingh Tin-Hungh nyei maaih norm hnoi orqc, yie duqv haiz kuv fienx liuz, yie se hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux. Yie zaah Ging-Sou liuz orqc, yie se hiuv duqv gorngv sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic hnangv nor. Mbuo yaac fih hnangv nyei orqc. Mv zeiz mbuo zueiz jienv naaiv haiz hnangv. Mbuo zuqc hnangv Mbe^li^o jiu-baang, mbuo haiz liuz doz nzuonx mingh zaah mangc gaax, gengh hnangv nor nyei fai? Mbuo muangx nzengc Ging-Sou, doqc nzengc Ging-Sou, mangc gaax maaih haaix yiemc Ging-Sou gorngv maaih mienh gan jienv ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac nduov sienx Yesu. Hnangv nor mbuo zaah gaax mbuo ganh orqc. Liuz wuov zanc mbuo gengh sienx nyei fai? Baulo gorngv kauv mangc gaax mbuo gengh sienx nyei fai? Mienh baamz zuiz weic zuqc ninh mbuo hnyouv hanc. Yaagorpc Sou ninh gorngv orqc, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 13 yiemc taux gorngv, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh mbuo baamz zuiz. Mv dungx gorngv Tin-Hungh nduov ninh mbuo baamz zuiz, weic zuqc hiang orqv mv haih nduov mv zuqc Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh baamz zuiz weic zuqc ninh mbuo hnyouv hanc yuoqc ninh mbuo baamz zuiz. Mv dungx gorngv mienv nduov ninh mbuo orqc. Naaiv ninh mbuo buatc taux ninh mv zeiz gorngv haaix dauh baamz zuiz mienv nduov ninh mbuo baamz zuiz mv zeiz orqc. Haaix dauh baamz zuiz weic zuqc ninh mbuo hnyouv hanc zoux, ninh mbuo ei jienv ninh mbuo hnyouv hanc zoux. Hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc mbuo zoux zuiz mbuo pienx bun zienh. Ih zanc maaih deix mienh zoux zuiz ninh mbuo gorngv naaic mienv nduov ninh mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Zinh ndaangc maaih deix mienh fiev nzung daaih gorngv, yie se zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv yaac hnamv yie. Yie zoux nyei zuiz Saadaan nduov yie nor. Mbuo haiz mbuo jiu-baang mbuo mv baaux naaic, weic zuqc naaic Ging-Sou mv zeiz hnangv naaiv gorngv, meih mbuo zuqc nduov se laaix hnyouv hanc ziouc yuoqc mbuo baamz zuiz. Mbuo ganh nyei hnyouv hanc yuoqc mbuo baamz zuiz liuz se daaih hnangv nor orqc. Weic naaiv tov Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv bun mbuo orqc, bun mbuo sienx Yesu mienh, bun mbuo sienx Yesu mienh gengh buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh, bun mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaiv buangv yiem Tin-Hungh. Mv dungx bun mienv longc koux daaih kuangx mbuo, longc hanc nyei koux daaih kuangx mbuo. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex nyungc koux, ziex nyungc hanc nyei jauv haih daaih kuangx mbuo. Se gorngv mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc koux kuangx zuqc mbuo, mv zuqc koux daaih nduov zuqc mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaic gaeng orqc, gu'nyuoz naaic maaih diux nyei, weic zuqc hnyouv jiez gorn hanc nyei nor, mbuo zuqc faix fim nyei. Hnangv mbiauz nor, yie mv mbatc jiex mbiauz lauh haaix, zinh ndaangc lunx mbatc liuz hnangv. Nyei sieqv mv mbatc jiex mbiauz benx orqc, haiz ninh diux nokv nokv nor, ninh gorngv laaic duqv naaic mbiauz nyanc nor daaih fengx orqc. Fengx naaic gaeng yaac ndutv, daaih mbiauz nyei nzuih yaac ndutv mienh mv baac fengx duqv seix gorngv orqc. Weic zuqc mv hiuv duqv gorngv liuz maaih dauh mienh daaih mbuox yie gorngv, o, meih zuqc zuov jienv mbiauz tor jienv meih diux mingh lauh deix nyei nyanc jienv liuz, nyanc gorngv gaeng taux ga'sie nor, meih fengx nor se daaih kuangx jienv ga'sie deix dorngx fai kuangx jienv nzuih nor, meih ninh mv haih ndutv aqv. Meih haiz nokv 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 mv dien, mbiauz daaih dengv hapv mv dien meih nyei gaeng hnangv, meih zungv fengx mingh aqv. Meih ndutv meih gaeng mi'aqv. Meih kuangx zuqc ninh nzuih, corc meih kuangx zuqc ninh nzuih, ninh nzuih yaac ndutv mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei maengc hnangv mbiauz nor, ngaatc haiz nokv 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 deix mbuo nyei diux, mbuo gunv fengx ndutv mingh, bun mv duqv naqv njiec jaang, mv duqv naqv njiec ga'ndiev ga'sie mingh kuangx zuqc mbuo. Naaiv gengh jienv nyei orqc, siec nyungc koux mienv longc kuangx mbuo. Mv deix koux naaiv zoqc deix camv deix, corc mbuo mv faix fim haih kuangx zuqc mbuo nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Yesu Giduc, ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax bun yie mbuo haih hingh jiex, njaaux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh gengh buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv. Yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv weic zuqc yie mbuo hnoi-hnoi caux Ziouv gorngv waac jiu tong. Yie mbuo caux Ziouv gorngv waac yiem yie mbuo daux gaux nyei. Ziouv caux yie mbuo gorngv waac yiem meih nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo zuqc benx doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, zaah Ziouv nyei waac, corngh Ziouv nyei waac, buih Ziouv nyei waac nyei mienh. Zaangc Diex, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, Ziouv nyei waac, Ziouv siou jienv bun yie mbuo doqc taux meih, bun yie mbuo haih hiuv duqv meih. Yie mbuo mv hiuv duqv meih, yie mbuo mv haih zaangc. Yie mbuo oix zuqc hiuv duqv zien leiz liuz se haih zaangc meih, bun yie mbuo maaih hnyouv nyei zien-zien zaangc meih oc, Zaangc Diex. Yiem naaiv nyei mienh, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo haiz doz nyei mienh, tov Ziouv Singx Lingh bun ninh mbuo haih kauv ninh mbuo nyei hnyouv. Yiem ganh norm guoqv ganh norm dorngx nyei mienh, dongh ninh mbuo haiz taux doz nyei mienh, yaac bun ninh mbuo hnangv nor mangc gaax Ziouv nyei waac, Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv, mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei waac, ninh mbuo gengh ziangh doix-diuc Ziouv nyei waac nyei fai. Weic naaiv Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou bun yie mbuo hoqc nyei. Zaangc Diex, meih nyei waac gengh jaaix haic, gengh gauh jaaix jiex nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei yiem naaiv seix zaangc. Meih nyei waac gengh gauh kuv jiex nyungc-nyungc dongh yie mbuo haih duqv nyanc nyei, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv ndorm-ndorm muonz-muonz nyanc meih nyei waac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo nyei sin oix zuqc nyanc yungz sin yietc nyungc nyanc hnaangx, mv baac bun yie mbuo nyanc Ziouv nyei waac yungz yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo lingh wuonh haih wangc siangx, haih haengh wangc, haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv oc Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yesu aengx gorngv mbuox taux Fi^laa^ndien Fiev nyei jiu-baang, cing-nzengc nyei zien nyei wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih, yaac hiuv duqv meih zoux nyei gong. Yie buonc nyei maaih maiv haaix dauh aengx haih koi. Yie koi nqoi nyei gaengh maaih maiv haaix dauh haih guon. Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baav qaqv hnangv. Meih ei yie nyei waac yaac nyiemc yie nyei mbuox. Meih maaih ngaengc nyiemc Yesu zoux Ziouv, maaih ngaengc Ziouv nyei mbuox. Mangc maah! Saadaan nyei wuic nyei mienh ceng ninh mbuo ganh hnangv. Ninh mbuo maaih zeiv zien sienx Ziouv, maaih sienx Yesu. Kungx daamh mengh sienx hnangv ninh mbuo longc nzuih sienx hnangv. Meih mbuo leih ei Ziouv nyei waac zuqc diev kouv, taux baamh gen buangv dongh kouv nziouv aengx beu jienv meih. Yesu oix daaih nyei hnoi gengh taux sieqv maah! Meih oix zuqc gauh longx ganh maaih dungx bungx ndorpc, maaih dungx tuix bouh, maaih dungx leih Ziouv ging hnyouv zuov jienv Ziouv. Haaix dauh duqv hingh Ziouv duqv yiem Ziouv nyei singx dingh, duqv fiev jienv Tin-Hungh nyei mbuox yiem ninh nyei sin, yaac duqv maaih mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei zingh, yaac duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem siang Ye^lu^saa^lem, yaac duqv maaih mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei zingh, yaac duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem siang Ye^lu^saa^lem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh